Lakha 10 Howraghat constituency keparlo Rongkut block lakha hini a-polling along EM Khonsing Rongpi humri damsi corona ingprim ke-en aphai lakha dam pen hadak arat atum aphan chitim alan keron tekang. Kedamtang Phre niphai 22 arni EM Khonsing Rongpi kahumri dam ahut Rongkut block lakha hini a-polling arat atum pen Durga Mandir alongsi chethan chimum padopon. Bangso ahut EM Rongpi asangho ahin pen hadak arat atum bang ko-an atumsi corona ingprim ke-en ma ke-en-e ma aphuthak aphai endamlo. Laso ahut hadak arat atum aphan kapanong pak 300 sose achitim alan setame ron tekang. EM Khonsing Rongpi kapachinipon ateng ke Rongkut block lakha hini a-polling arat atum ke corona ingprim longpon laplo. Lapen Bharat adet along pini an kuti 100 amonit atum aphan corona ingprim pipon tanglo. Lason thaksi ladak Howraghat constituency arlo along setame phan 75 an pipon tanglo. Lake rat, NGO lapen party klembang atum nangcherap chetodun ajoklo pusi EM Rongpi asangho ningjepon. Pini 100 crore amonit atum aphan mane vaccine pilonglo. Lapen non dak Howraghat angkang along setame neli homosti lo. Labang lo tame neli prai 75% amonit ke dak vaccination long-etlo. Sila ta neli ning chingsampiklo. Rat atum ta nangchetodunlo mate NGO lapen ke neli party workers atum an setame kadokave nangchepadukdun apot alangtum nangchorolo. Bonsitame isi ningduk alam, Karbi Anglong arat angbong pen Jirikindeng MBPHC under mane non anta mane 20% velang vaccination kelong. Dak ke Karbi arat, Nepali lapen ke Khasi arat si ke-ong. Alang 4,94,680. 4,94,680. La angbong pen non an nelitum kipi tangvang labang ke 2,63,708. A percentage pen langlamlo pulotangte non anta 53.31 percentage velang. Mate adha velang. Lasi laso adha angkang abang ke nelitum lang charilo. Ilitum la inglong arat kedo a area alongri alomsi mane besi ke-en-e ke-ong lang. Karbi Anglong District angbong pen Nijang Karbi Anglong Jirikindeng MBPHC keparlo non amat ke ingprim kachipi aphai phan ingkoi vetlang. Lasi lake ningduk meme puta EM Rongpi asangho ningjethusi Karbi Anglong angkangpi non amat ke ingprim ke-entang aphai phan 50 vetlang. Lasi ke-en-e lang atum setame ke-endun lapji aphansi pherangke atum athengno pen alangli kachiningri padopon. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.